Eka madyambu lamanene ndza mi hinkwerhu a hi langutiseni maxelo eka madyambu ya siku ra namuntlha. Loko hi langutisela vupeladyambu bya tiko ku ri na moya lowu nga ta wu karhi hunga kwala ka 30 wa tikhilomitara hi awara, kambe loko hi langutisa le avuxeni xikan'we na le xikarhi ka tiko ku ri na mapapa, hi kombela vanhu hinkwavo mi ti lemukisa endhawini teto. Kambe loko hi langutisa siku ra mundzuku ku ri na nkungu lowu nga ta angarhela swifundza leswiya swa le vuxeni xikan'we na le en'walungwini wa tiko, hi kombela vanhu mi ti lemukisa nimixo xikan'we na mpfula leyi nga ta yi ri kona yi ri na mpimo wa 30 percent eswifundzeni laha swi ri dzongeni, hi kombela vanhu mi ti lemukisa. Kambe na loko hi langutisa le rihlangutini ra le dzongeni ku yisa le vupeladyambu ku ri na nkungu wa nimixo, hi kombela vanhu hinkwavo mi ti lemukisa endhawini teto. Kambe loko hi langutisa swilemukiso swa siku ra mundzuku ku ri na ritshwa leri nga kona le vupeladyambu, hi kombela vanhu hinkwavo lava nga ndhawini letiyani mi ti lemukisa eka sweswo. Kambe loko hi langutisa maxelo ku ya swifundza, hi sungula hi fundza ya Gauteng, ku ta ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexi hinkwaxo, kambe ku karhi ku kufumela. Vereeniging yi ri ka 24 wa degree, Johannesburg 24, loko hi fika Pitori na yona yi ri ka 26 wa degree. A fikeni kona a Limpopo hi tsundzuka leswaku ku ta ku karhi ku kufumela ehenhleni ka xifundza hinkwaxo, Polokwane yi ri ka 26 wa degree, Lephalale yi ri ka 29, kambe loko ya fika kona le a Messina 29, loko ya fika kona a Giyani kona ka Mavalani yi ri ka 28 wa degree. A fikeni kona Mpumalanga ku karhi ku kufumela ehenhleni ka xifundza lexi hinkwaxo, Mbombela yi ri ka 27 wa degree, Skukuza yi ri ka 33, kambe loko hi tsundzuka ya fika kona le a Secunda yi ri ka 26 wa degree. A fikeni kona KwaZulu-Natal hi tsundzuka leswaku ku na mapapa ehenhleni ka xifundza lexi, kambe mpfula yi karhi angarhela. Ladysmith yi ri ka 30 wa degree, Vryheid 30, loko hi langutisa leya rihlangutini Durban yona yi ri ka 29 wa degree. A fikeni kona a Free State kumbexana le a Western Cape, le a Eastern Cape Province, kambe hi tsundzuka leswaku Malitswa yi ri ka 27 wa degree, loko hi langutisa East London 27, Gqeberha na yona yi ri ka 25 wa degree. A fikeni kona a Western Cape tsundzuka leswaku ta ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza, karhi ku kufumela. Clan William yi ri ka 30 wa degree, Cape Town 22, loko ya fika Mossel Bay yi ri ka 20 wa degree. A fikeni kona a Northern Cape ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexi, karhi ku hisa. Upington yi ri ka 33 wa degree, Sutherland yi ri ka 26, kambe De Aar na yona yi ri ka 28 wa degree. Loko hi fika Free State ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexi, kambe karhi ku kufumela. Bothaville yi ri ka 30 wa degree, Frankfort 27, loko hi fika Wepener na yona yi ri ka 30 wa degree. A North West na kona ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza, kambe karhi ku kufumela. Rustenburg yi ri ka 27 wa degree, Lichtenburg 28, Mahikeng 27, kambe loko ya fika Vryburg le vupeladyambu yi ri ka 28 wa degree. Ka vulongo ra mina ri helela kwalano, a ku ri maxelo, hlayisekani.